Wid tid i d-yettwalin TV5, tasgilt-agi n wass-agi tuzzigt neɣ une émission spéciale i wen-newwi akkaki acku yewweḍ-aneɣ-d yiwen lexber mačči d win yessefraḥen aṭas aṭas, d yiwen akkenni, akken neqqar s tefransist, un professionnel de l'audiovisuel d aqbayli i yemmuten akkaki, yemmuten ass-agi, iḍelli, yenṭel ass-agi. D win ixeddmen akkaki ar tama n TQ5, yexdem yid-neɣ akkaki di TQ5. Yexdem aṭas isura, d win akkenni iḥemmlen aṭas lsinima. Yesɛa imal meqqer, meɛna ass-agi iḍelli texdeɛ-t lmut, yemmut akkaki, nekkni mi d-yeffeɣ lexbar s TQ5, neḥzen fell-as aṭas aṭas, ihi acu nexdem? Nruḥ nessawel-as yakk i wigad i t-yessnen ama di tmurt, ama daki di Kanada, xedmen ar tama-ines, yiwen gar-asen d Mass Kamal Saḥaqi, ixdem ar tama-ines, u daɣen niqal Kamal ad t-id-nawi ad yili, ad tili yid-s yiwet n tesgilt, ad d-tehder ɣef umecwar-is, deg wayen ixdem yakk d tẓuri, ama di ssinima, deg wayen nniḍen. Maca ass-agi nessawel-as kan i wakken ad d-yefk tanagit-ines ɣef Rabeḥ Belabed, wagi d isem-is, i ɣ-yeǧǧan ass-agi. Sini i Kamal, azul fell-ak a Kamal. Azul, Dda Racid, azul fell-awen. A Kamal, keččini txedmeḍ ar tama n Rabeḥ Belabed, ass-agi mi d-yeffeɣ lexber, acu i d aḥulfu-inek ɣef tmettant n Rabeḥ? D ayen yessefraḥen nezzeh, acku nekk ṣṣbeḥ-agi mi d-kkreɣ, comme d'habitude, ttwaliɣ les emails-inu, Facebook. Donc, d lḥaǧa tamezwarut i xeddmeɣ. Ṣṣbeḥ-agi mi kecmeɣ ɣer Facebook, ufiɣ lexbar-agi yesseqraḥ, ufiɣ d akken xemmen-t-id yimdukal-is, imdukal-nneɣ akk, d akken Rabeḥ Belabed yewweḍ leɛfu Rebbi u yettwaɣder, d aɣdar i t-xeḍren, donc c'est vraiment choquant. Nessawaḍ-as leɛfu. Akka i t-id-yenna Kamal, yal lmut i yemmut, yeɛni mačči ur nezmir ad nehder yis akka fell-as di TQ5, c'est une mort tragique, akken i qqaren s tefransist, mačči d lawan ad nehder fell-as, u ahat ur nesɛi ara akk isefka akken ma llan i wakken ad nemmeslay ɣef annect-agi, maca ilaq ad teḥṣum belli d yal lmut i yemmut, ahat ad d-yas wass ad nehder fell-as, maca yettuɣaḍ lḥal aṭas, aṭas, axaṭer TQ5 tuzen-as tinubga ad d-iruḥ, niqal ad d-iruḥ, kullec, tout est pris en charge. Ad d-nesken yiwen usaru i yexdem, aneggaru, ad t-id-yesken ama di Ottawa, ama di Montréal, ama di Sherbrooke, neṭṭef même yiwet tzeqqa dinna di Sherbrooke, imeddukal n Sherbrooke, ad yili usfugel n tefsut imaziɣen ad yili meqqer, ad yili deg-s Rabeḥ. Yewwi-d lviza-ines, fkan-as lviza, kullec ihegga, d acu kan d lcovid i yeblokin kullec, ur d-iruḥ ara, ula d netta yefreḥ aṭas s rrwaḥ-agi-ines, yenna-k Racid, bɣiɣ ad steɛfuɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yefreḥ, ma taggara ur d-iruḥ ara. Atan tura yeǧǧa-yaɣ, u qbel ad nkemmel tadiwinit akked Kamal Sḥaqi, ad wen-d-iniɣ yiwen walit, yiwen gar isura anda i yexdem, aṭas isura i yexdem, ad nehder fell-asen akka s telqayt, maca ad nawi abruy seg usaru, yiwen gar isura anda akka Kamal Sḥaqi ila deg-s, walit-tt-id. Ǧǧer-as tattbiyin, ṣebreɣ-as-d i lembaba. Ur nesɛu ma neccetki, mennaɣ win dira nettar. Ur nesɛu ma neccetki, mennaɣ win dira nettar. Tewwi abrid n tefsut, nebda tikli ɣef ddheb. Tewwi abrid n tefsut, nebda tikli ɣef ddheb. Xleq-iyi-d tameṭṭut, ur tt-friẓeɣ akked lekdeb. Xleq-iyi-d tameṭṭut, ur tt-friẓeɣ akked lekdeb. Seg-s ul-iw d-yemmut, aṭas i yi-tesɛetteb. Seg-s ul-iw d-yemmut, aṭas i yi-tesɛetteb. Nniya-w tɣelb-iyi, meqqret annect n lebḥer, di lǧerra-s tɛetteb-iyi, ṣebreɣ-as tilem baba. Nniya-w tɣelb-iyi, meqqret annect n lebḥer, di lǧerra-s tɛetteb-iyi, ṣebreɣ-as tilem baba. Ur nseɛɛu ma neccetki, mennaɣ win d-iran ttar. Ur nseɛɛu ma neccetki, mennaɣ win d-iran ttar. Amek? Ça va, i kemm? Aql-aɣ. Ansa akka d-tekkiḍ? Ulac, leḥḥuɣ s axxam, sliɣ-as i la guitare, ẓriɣ d kečč i yellan dagi, ṣubbeɣ-d. Amek yella ujdid? Acu ujdid? Ulac ajdid. Ḥaca yemma-k i d-mmagreɣ. Amek i thedreḍ yid-s? Ɛni tettaǧǧa yemma-k ad hedreɣ yid-s? Anda i twala tbeddel abrid. Ad s-tiniḍ nekk i s-yenɣan baba-s. Ha-t-an wacu yugadeɣ. Nniɣ-am waqila tameɣra-agi mačči d tikkelt-agi. Ad tt-nesbeɛd kan akin amar ad d-tas lehna gar-akent. Ad tesbeɛdeḍ? Amek ad tesbeɛdeḍ? Nekkni aql-aɣ nhegga-d kullec, neɛreḍ medden. Amek ad sen-iniɣ i uxxam-nneɣ, amek ad sen-iniɣ i lǧiran? Ma yella ɣef yemma-k, nekkini décidiɣ ur s-ttarraɣ ara awal. Ad s-anfeɣ ad tehder u xlaṣ. Ala mkul ḥal, wa nekk heggaɣ-d kullec i wass n lǧemɛa. Meɛna, ɣef akka ttwaliɣ ugadeɣ deg-i nettuɣal. Walaɣ-kent ur temsefhamemt ara di berra, xli ad akka naweḍ s axxam. U yerna ɣef akken teẓriḍ, nettat tebɣa ad d-texḍeb yelli-s, teǧǧa-tt akin ɣer uksawen. Dɣa ur d-tettaseḍ ara akk di lxaṭer-is. Wellah a Mḥend, je te promets ar d ad iliɣ akken i s-yehwa. Ncallah kan ad d-iḍru wayen akka d-teqqareḍ. Ur ttxemmim ara aṭas a Mḥend, ur ttxemmim ara aṭas. Kker tura nɛeddi, aṭas n ccɣel i ɣ-yettraǧun, kker. Atan a Kamal, nuɣal-d, nwala-d kiki abruy seg usaru-agi i telliḍ yid-s. A wi yufan ad d-teḥkuḍ acḥal isura i txedmeḍ yid-s, a Kamal. Donc, Rabaḥ, tazwara nemyussan en 2000, vers la fin 2009. Le film amezwaru, Tifukal, nexdem-it 2009-2010, yeffeɣ-d 2011. Yeffeɣ-d 2011, donc le premier film, Tifukal, Les Futilités. Rabaḥ d win i yi-iɛawnen aṭas deg usaru amezwaru, axaṭer, amek i neqqar s teqbaylit, d aqeddim amezwaru, ma tegreḍ aqeddim amezwaru, d ayen iṣeɛben, donc Rabaḥ iɛawen-iyi ama s tiktiwin, ama s les moyens-ines. Déjà l'engagement-ines, parce que iwɛer ad d-tafeḍ kan yiwen akka, ad txedmeḍ l'aventure yid-s, ur teẓriḍ ara s anda d-iḥuḍ. Donc, Rabaḥ, yenna-k, nniɣ-as ad nexdem asaru-agi. Asinaryu d ayla-nneɣ, nexdem-it di taddart, avec des amis. Umbeɛd nniɣ-as, a Rabaḥ, voilà, nekkini imaren lweqt-nni ur ssineɣ ara d acu d la réalisation, d acu i d la caméra. Lliɣ kan d asebgar di le théâtre, donc umbeɛd greɣ taqeddimt ar le cinéma, donc akked Rabaḥ i tt-bdiɣ. Le premier film Tifukal. Umbeɛd syin akken mi nekfa winna, quand même, le film ilḥa, yeɛǧeb i lɣaci. Umbeɛd d Rabaḥ i d-ifkan ṛṛay, yenna-k, a Kamal, ad nernu le film wis sin, yenna-k acku abrid akka nexdem un film comique, donc nexdem deuxième film, isem-is Timzizzelt di taddart, Marathon au village. Ad wen-iniɣ azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar dagi ar ɣur-neɣ. Ass-agi nekkini d yiwen uréalisateur ittekkan di la compétition officielle i d-illan di tfaska n usaru amaziɣ. Donc, ma akka ara tettwalim dagi, asaru-inu ata d wagi i yellan dagi, tableau d'affiche, t-id-projetin ass-agi. Wagi, qqareɣ-as Timzizzelt di taddart. Donc, le film yesɛa 52 minutes, c'est un moyen métrage, c'est de genre comique. Donc, ttmenniɣ ad yeɛjeb lɣaci, ttmenniɣ, yeɛni, ad naweḍ ad t-walin akken nebɣa ad t-walin nitni. Tanemmirt-nwen. Kif kif nexdem-it di taddart-nneɣ, At Ɛebdelmumen. Netta d lǧar, netta d Tagmunt Lejdid, donc nemqarab, nettemyiyi à chaque occasion, et puis nemyay-d daɣen ddeqs n tfaskiwin, les festivals i d-nemyay, netta yettekka s isura-ines, nettekka s isura-agi nexdem ensemble, u nemyay-d à plusieurs reprises, donc vraiment c'est choquant. C'est choquant. Ulac imeslayen, ulac imeslayen. Nekkini aṭas i lḥiɣ yid-s iseggasen-nni, mkul ma ɣer tmurt, ttmagareɣ-t-id, yefreḥ aṭas s usenfar n TQ5, acku ahat lweqt ad tt-id-iniɣ belli aṭas n yilmeẓyen i t-icban, akkaki am netta, wiyaḍ, yeččuren d le génie, le génie cinématographique, artistique, tamurt n Leqbayel teččur. Maca neɣli-d di yiwet, ad d-tiniḍ, teswiɛt anda yal désespoir. Le génie-nni ur t-id-yetbiɛ ara usirem, nekkni ad d-sbeggnen akk acu, mi d-iffeɣ TQ5, ssaramen, ssaramen, nekkini nniɣ-asen-t-id, nniɣ-asen-t-id TQ5. Mačči d apruji kan, ahat il y a une mauvaise communication, lǧal n lɣaci belli nerbeḥ aṭas iṣurdiyen seg tilivizyu, les jeunes nettaki tacekka et tout, netta, nenna-yas mi nerbeḥ yakk deg ubrid, on va nesserbeḥ TQ5, on va essayer de générer comment mkul yiwen ad yaf iman-is di lpruji-agi. U Rabeḥ Bilabet d win i yumnen aṭas s wannect-agi. Nelḥa-d akkaki amecwar akkenni, nemmeslay aṭas, aṭas. Maca tura ad uɣaleɣ arma d Kamal, ad as-iniɣ a Kamal, keččini tɛuceḍ aṭas kra n tallit n Rabeḥ Bilabet. D acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ akkaki fell-as, akkaki, akken tessneḍ? Donc, Rabeḥ d Yabdi, yettaḍsa, yezga yeḍsa, xas ma yella yezɛef, udem-is yennecraḥ, yezga yeḍsa. U d yiwen, nekkini, iwacu neɛdi, parce que d yiwen iẓedmen ur yettugad ara. Ccɣel, amek akken i neqqar nekkni s teqbaylit, nnif u lexṣara. Donc, yettamen s wayen ixeddem, umbeɛd ad ak-yini, nekkini ad t-xedmeɣ, umbeɛd aniɣer i s-ihwa yessufeɣ ubrid-agi, mais nekki le film-agi neɣ le projet-agi ad t-xedmeɣ. D ṣṣeḥ a Kamal, yesɛa aṭas tabɣest, Rabeḥ, ad fkeɣ tanagit-iw ɣef annect-agi, mi 2019, non, mačči 17, 18, 18, ḥwaǧeɣ winna d-ifilmin akkenni les marches i d-yettilin di tefsut n Yimaziɣen di Tizi Uzzu, yusa-d s lferḥ, ɣas ulamma ixeddem ciṭaḥ ɣer ddewla, ixeddem d apompier, yesɛa tabɣest, i k-yeqqar nekkini, nruḥ nkuvri akk les acteurs i yellan, wigad i yellan yettekkan di la marche-nni, ladɣa tin n lMAK, yeqwa lMAK deg-s, yenna-k pas de problème, ad tt-id-kuvriɣ, ikuvri-tt-id ɣer tama-inu, iɛawen-iyi aṭas deg wannect-agi, u daɣen tabɣest-ines, asmi Sibiṭar texdem la grande grève di Bgayet, où tous les médias sont interdits ad kecmen daxel l'usine Sibiṭar di Bgayet. Nekkni TQ5 nebɣa ad nekcem, Kamal, winat, Rabeḥ, yenna-k a Racid, y a pas de problème, je vais sensibiliser une équipe. Dɣa ikcem, ixdem-d reportage contre la police, tesqam-as-d ɣlayet, wagi, pour une fois, t-id-iniɣ, tura yemmut. Et puis, netta akk d terbaɛt-ines, ahat wwten deg fell-as lqayt, wagi, bac kan ad d-nesbeggen belli tabɣest i yesɛa Rabeḥ weḥd-s, ma yebɣu lḥaǧa, ad tt-ixdem. Yenna-k nekkini si taddart n Msaɛd Muḥend Aɛrab, il était courageux, moi aussi je suis courageux, nekkini, ku yecban ass-agi mi sliɣ s lmut-is, ḥezneɣ aṭas, aṭas fell-as. Ad nwali kan ciṭaḥ tura, xaṭer daɣen tella lḥaǧa a Kamal, ixdem-itt Rabeḥ aṭas aya. S zzuq i d-yettmeslay fell-as, yenna-k, tt-id-nesɛeddi di TQ5, tadiwinit, asmi i yexdem yiwen gar inaẓuren i iḥemmel aṭas, aṭas, Ḥeddad Fataḥ, d netta i t-id-yeskeflen pour une fois di la télévision, iceggeɛ-d la vidéo-nni, qal ad tt-id-sɛeddiɣ ma yili daki, finalement, tura ad tt-id-nesken ciṭaḥ adruy seg-s, l'interview i tt-ixdem i Ḥeddad Fataḥ, d yiwen unaẓur ameqqran n Tubiret, d aqbayli, ad nwali adruy. ɣef leǧruḥ-iw, ɛeddan lesnin. Amezwaru ur yeḥli yerna-d wis sin. Rriɣ ul-iw Rriɣ ul-iw di ṭṭerf sennin, gar tizziwin-iw zgiɣ d uḥzin. Ya Sidi Ɛmer Crif ay aḥnin, dawi ul-iw d amuḍin. I yefreḥ wul-iw, ah, i yezha lxaṭer-iw, ah, i yecreh wudem-iw, ah, ɣur-m a Ḥuriya. I yefreḥ wul-iw, ah, i yezha lxaṭer-iw, ah, i yecreh wudem-iw, ah, ɣur-m a Ḥuriya. Seg wass-n amenzu kem-id-mlaleɣ, ul-iw yebɣa ad yezhu, lxiq ad t-kkseɣ. Di lakul ma tɛeddiḍ ɣur-m mmuqleɣ, s tmuɣli-m tenniḍ-d ur zmireɣ ad k-ferqeɣ. D iṭij unebdu f wudem-im werraɣ, ziɣ lmeḥna tbeddu nekk ur faqeɣ. D iṭij unebdu f wudem-im werraɣ, ziɣ lmeḥna tbeddu nekk ur faqeɣ. I yefreḥ wul-iw, ah, i yezha lxaṭer-iw, ah, i yecreh wudem-iw, ah, ɣur-m a Ḥuriya. I yefreḥ wul-iw, ah, i yezha lxaṭer-iw, ah, i yecreh wudem-iw, ah, ɣur-m a Ḥuriya. Tabrat-iw tamenzut i d-m-n-uriɣ, ziɣ lulen-d lehmum nekk ur ẓriɣ. Ɣas tettuḍ kemmini, ma d nekk cfiɣ, mi tfeḍḥeḍ sser-iw. Ɣas hedreɣ fell-am nekk ur bɣiɣ, tekka-d tiyita seg wul ur dmiɣ. Seg wul yeṣfan a Ḥuriya, ɣur-m i n-ɣliɣ, ḥubbent-kem wallen-iw. Kul ass di lexyal yid-m ttɛiciɣ, ɣas ṭṭfeɣ nnif ur kem-ttlaɛiɣ. Ṛṛuḥ-im d ṛṛuḥ-iw la ten-ttwaliɣ, mennaɣ-kem d zzwaǧ-iw. Mkul As di lexyal yid-m ttɛiciɣ, ɣas ṭṭfeɣ nnif ur kem-ttlaɛiɣ. Ṛṛuḥ-im d ṛṛuḥ-iw la ten-ttwaliɣ, mennaɣ-kem d zzwaǧ-iw. Ul-iw yebɣa-kem, la kem-ittammal, ziɣ tbeddleḍ isem, ifat lḥal. Hebleɣ seg uxemmem, am yiḍ am zal, ɛaceɣ deg usirem, ɣas d lmuḥal. Ayen ḍelbeɣ seg-m ur d-inneqbal, fell-i tdewwereḍ udem, tbeddleḍ awal. Ayen ḍelbeɣ seg-m ur d-inneqbal, fell-i tdewwereḍ udem, tbeddleḍ awal. I yeḥraq wul-iw, ah, i iḍaq lxaṭer-iw, ah, i yejreḥ yiẓri-w, ah, fell-am a Ḥuriya. I yeḥraq wul-iw, ah, i iḍaq lxaṭer-iw, ah, i yejreḥ yiẓri-w, ah, fell-am a Ḥuriya. Tecfiḍ uḍneɣ fell-am, daymen ḥusbeɣ, wasmi d-kkreɣ d ṭṭlam, leɛmer friḥeɣ. Ɣliɣ ma leɛnay-m a Ḥuriya, nekk i ɣileɣ ay tesfeḍ imeṭṭi. Tqeḍɛeḍ ula d sslam akken mbeɛdeɣ, tcewwleḍ-iyi ula di lemnam, la slejlijeɣ, xuṣṣeɣ lḥenna-m, aql-i nṭerreɣ, helkeɣ dawi-yi. Txuṣṣ-iyi ṣṣifa-m, aql-i dreɣleɣ, wasmi tɣab lhedra-m, d ayen ur selleɣ, d acu ay ṣebren fell-am, d ayen ḍaɛeɣ, ṣṣber ifukk-iyi. Tejreḥḍ-iyi ul-iw, ah, tmeḥḥneḍ ṛṛuḥ-iw, ah, tleɛbeḍ s lḥubb-iw, ah, ayen a Ḥuriya. Ketbeɣ isem-im s idammen-iw ur ndimeɣ, ɛeṣreɣ afus-iw fell-as ɛemdeɣ, sebbleɣ iman-iw ur kem-in-ḥusbeɣ, qubleɣ yal d agerfiw f rriḥa ṣebreɣ, txelqeḍ-d lehlak-iw mi kem-in-walaɣ, tḥemmleḍ zdat wallen-iw nekk ggujleɣ. Txelqeḍ-d lehlak-iw mi kem-in-walaɣ, tḥemmleḍ zdat wallen-iw nekk ggujleɣ. I yeḥreq wul-iw, ah, i iḍaq lxaṭer-iw, ah, i yejreḥ yiẓri-w, ah, fell-am a Ḥuriya. I yeḥreq wul-iw, ah, i iḍaq lxaṭer-iw, ah, i yejreḥ yiẓri-w, ah, fell-am a Ḥuri, Ḥuri. C'est tamsalt, les producteurs-nneɣ, la radio neɣ les mass médias zik, teẓriḍ Lezzayer mačči am wass-agi, tessneḍ-tt. Ça veut dire, zik, ttruḥu ɣer nnuba ineḥfaḍen n bu ifennanen uzekka, les années 70. Ur nufi ara ad nɛeddi, ur ɣ-ǧǧin ara nekcem. Niweḍ ɣer dinna yiwet n tikkelt, yenna-yi-d, nniɣ-as, d acu bɣiɣ? Nniɣ-as, bɣiɣ ad d-ɛeddiɣ i nnuba ineḥfaḍen. Yenna-k, ruḥ ar di Belxrif tuɣaleḍ-d. Tfehmeḍ? D lemtel ameqqran wa. Ih, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, d acu ara k-iniɣ ass-agi? Après, la production, ur tt-ssineɣ ara akk, ẓriɣ akk acu meqqar un producteur, neɣ imiren di lweqt-nni, j'avais 17, 18 ans. nettruḥu. Après, par la suite, asmi ssneɣ les producteurs, bla ma ḥkiɣ-ak-d fell-asen, xaṭer ɛyiɣ deg-sen. Nuɣal nesɛa nneccal. S wakken, yeɛni, nketter lehdur fell-asen, les producteurs, am akken nesɛa d ṣṣeḥ akken les éditions. Ur nesɛi wara les éditeurs nekkni. Acu nesɛa d lɛibad, ils n'ont rien à voir avec l'édition, rien à voir. Des gens sɛan registre du commerce xeddmen. Acu akina, akina ad ten-iɛin Rebbi, ur ten-iɛin, xaṭer mačči d ayen lɛali xeddmen. Ma l'enregistré kullec, cwiṭ-nni kan, cwiṭ-nni kan, yeɛni, n ṣṣut-iw, wala n tuɣac-nni, la mélodie-nni, wala lehdur-nni, ɣas akken, c'est un travail bâclé, mais quand même yeɛǧeb i lɣaci. Tagi, tenniḍ-d, amek alammi txedmeḍ ḥaca yiwet n tezlit, asmi yiwen uḍebsi, tettwassneḍ. Tagi, yenna-ak, Saɛid Saɛdi, ad t-id-ḍekkreɣ s lxir, wa ttalaɣ fell-as mliḥ, mliḥ, d argaz lɛali Saɛid Saɛdi. Yenna-d yiwet lhedra, yerna d ṭṭbib. Yenna-d yiwet lhedra telha mliḥ, mliḥ. Nekkini cukkeɣ ad netta yenna-as di lpulitik balak, nekk lpulitik ur ssineɣ ara, mais yenna-ak, ttif xir kan takemmict n tzizwa wala aḍellaɛ n yizan. Mačči le nombre de cassettes i yettkuntin. C'est la qualité. Ma teɣnaḍ-d yiwet n taɣect telha, neɣ snat, neɣ tlata, neɣ rebɛa, neɣ xemsa, un album yelha. Xir ma tettɣenniḍ seg wasmi ara tkumansiḍ alamma tessuliḍ, ad k-yini yiwen ddem-iyi-d yiwet taɣect telha, ur tettafeḍ ula yiwet. Ttif xir win ad d-ixedmen snat, tlata, rebɛa, xemsa, ayen yexdem. Annect-agi di kullec. Di kullec. Même di lɛilm, même di lɛilm, ad neddem Einstein, la loi de la relativité, sidi, ad neddem la physique, la mécanique quantique, tfehmeḍ? Ur yexdim ara aṭas, aṭas, mais ayen i d-yexdem ijmel-d kullec. C'est vrai que je me compare pas à Einstein. D'abord, netta d lɛalem, nekkini d afennan. Ayen akk ttwalint wallen, ayen akk ttwalint wallen, mi t-neẓra nezha neɣ nxax. Medden deg-s ttweḥḥiden, s lfenn i t-ibna uxellaq, s lfenn i t-ibna uxellaq. Tafat-is teḍwa-d medden bḥal iṭij ma d-yecraq. Sser-is wi i t-ifehmen, yeddem-d seg-s yugi-as yeḍlem. Luleɣ-d d afennan walaɣ yal leḥǧa tekseb allen-iw. Ɣas ɛetbeɣ ur ndimeɣ, nniɣ-d ayen ibɣa wul-iw. I wuguren ur unizeɣ, ɣas zgan deg ubrid-iw. Yes ma mmuteɣ ara d-wajbeɣ i yiɛdawen d yiḥbiben-iw, i yiɛdawen d yiḥbiben-iw. D abrid zeddigen, d lebḥer wessiɛen, ijemmel-d acḥal iɛuraf, ijemmel-d acḥal iɛuraf. Si zik i t-ssnen medden, s ṭṭmeɛ i t-muqlen, ma d bab-is ixef-is yuzaf, ma d bab-is ixef-is yuzaf. Yawi-d win i t-iḥemmlen, seg wul zeddigen, d sser di ddunit ad t-yaf, d sser di ddunit ad t-yaf. Yessen ad yefreq gar medden, yeẓra bnadem deg yiman-is, ur zmiren ad as-ɛerqen. Deg wallen i yeɛqel iḥbiben-is, ma yella win t-iɛecqen, ilzem ad yerhen temẓi-s. Win mu yezdeɣ deg idammen, ilaq ad iṣerf adif-is, ilaq ad iṣerf adif-is. Netta d lweqt mxallafen, ɣas akken dduklen, cuban di ṣṣbeḥ d tmeddit, cuban di ṣṣbeḥ d tmeddit. Lweqt win i t-itebɛen, yessager imassen, di ddunit-is tdum talwit, di ddunit-is tdum talwit. Alfen win i t-inusben, lehna s-t-ibanen, ad tt-yeṭṭafar netta tugi, ad tt-yeṭṭafar netta tugi. Ugadeɣ ad tbeɛdeḍ fell-i, yad keččini d asirem-iw. Ugadeɣ ad ikemmel ad yeɣli wayen d-yeggran si tayri-w. Tecfiḍ nehder akken ad nili, keččini nekk yakk d nnṣib-iw. Teẓriḍ zzman ur yettqili, ala kečč i d-yeggran s idis-iw, ala kečč i d-yeggran s idis-iw. Yes-i d-luleɣ, yes-i ɛaceɣ, s yes-i ara mmteɣ, s yes-i tebna ddunit, s yes-i tebna ddunit. Awal ma bɣiɣ ad t-id-hedreɣ, ad ssusmeɣ, s ccwer-is ma yenna d rrif, s ccwer-is ma yenna d rrif. Ay mlayen taqcict ḥemmleɣ, yeḥḍer mi ggujleɣ, yettru mi tedda d tislit. Ay mlayen taqcict ḥemmleɣ, yeḥḍer mi ggujleɣ, yettru mi tedda d tislit. Atan nuɣal-d. A Kamal, awal-ik kan n taggara, neɣ ad k-id-taḥawec kan tamecṭuḥt, xaṭer ad d-tili une émission plus tard ɣef Rabeḥ Belabed s telqayt, ad nruḥ yakk à travers toute la production cinématographique i yexdem. Ula d keččini ad nuɣal ɣur-k, acku teḥkuḍ ɣef umecwar-ik, aṭas i txedmeḍ daɣen-nni. Tura ad d-tiniḍ kan awal n taggara, acu ad d-tiniḍ, a Kamal? Awal n taggara, ad d-yazen Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, twacult-is, imeddukkal-is, les artistes en général. U bɣiɣ kan ad d-smektiɣ yiwet n lḥaǧa, ad d-rnuɣ s awal-ik mi d-tenniḍ yeččur d tadɣest, nekkni teḍra-yaɣ-d di le tournage n Lmaraṭu asmi t-nexdem. Asmi nexdem, umbeɛd nekkni ur nezmir ara ad d-nheggi tazzla n ṣṣeḥ neɣ un vrai marathon. Donc yella-d yiwen umaraṭun deg At Wasif, Rabeḥ yessawel-aɣ-d, yenna-k donc ass-a kan tourner la scène-nni. Après, mi newweḍ ar dinna, ulac l'autorisation, ulac, nekcem di lmaraṭun, mbeɛd nexdem nettaḍsa. Mais d yiwen, amek i k-d-nniɣ, iẓeddem ur yettugad ara. Oui. Akka i d Rabeḥ. Akka i d Rabeḥ. Donc, nessaweḍ-as leɛfu. Ad iruḥ anda akka win iḥemmel aṭas, yezga ihedder-d fell-as, Bessaɛud Muḥend Aɛrab, ad t-id-iqabel din, deg yigenwan anda i ttilin yakk imeɣnasen i ten-icban. Akka kan, am-d-nniɣ, ulac n lehdur, sɛiɣ aṭas n lehdur, xaṭer akka, c'est une surprise, d tuffirt i ɣ-d-iwwḍen akka s leḥzen, ur nhegga ara iman-nneɣ, maca ad ken-nṛeggem ayen qal ad d-yini, ma d-iruḥ ar daki, ladɣa ɣef usaru-ines aneggaru, axaṭer ilaq ad s-nexdem tasleḍt, axaṭer si wigad t-iwalan, ciṭaḥ i t-iwalan, mačči aṭas, c'est du haut niveau, hein, c'est cinéma standard-nni américain, c'est la fiction dans la réalité, hein, c'est d ayen akken yessewhamen, ad nawi fell-as tasleḍt s telqayt, sya ɣer zdat, ihi, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Ad ken-ǧǧeɣ tura, abruy daɣen si kra isura i yexdem Rabaḥ Belabat, i sya nemlil di twilin i d-iteddun, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Azul fell-ak a Sayah. Aya, si Mass ya Rebbi. Ça va? Aya, efk-ak-id Rebbi ad triḥeḍ ciṭṭaḥ. Ad tgerrzeḍ, ça va? Wa ya Rebbi, ya Rebbi. Mačči d itramiyen i yella. Ad nettmuqel s wacu ara nqabel. Igaz, trisiti, aman, tilifu, l'internet. Teqqar ccɛeb n wasif-agi d-yuɣal. Aha. Ncallah mazal tḥeḍreḍ i warraw n mmi-k. Ah, ḥaḍer, ah, oh. Imsiya, ay txedmeḍ a yelli. Cegga ar Mḥend s agaṛaj. Ḥwaǧeɣ-t. Ad t-nedreɣ. Sɛiɣ yiwet tɣawsa ad s-tt-id-ǧǧeɣ. Nekk aql-i wwḍeɣ-d i yemmuten ɛzizen. Tewweḍ-d ma iḥeqq. Ah. D asqiqec i tesqiqiceḍ si syenna. Amxabat, yeḥṛem ar tɣibeḍ taxabit. Aha-sen tura ṛwaḥ ar dagi, mačči nekk i k-iḥwaǧen. D baba-k. Acu n yir yehdur akka theddreḍ akkagi a Mijifa? Tessawḍeḍ kemmini ad d-teqqareḍ yehdur am igad-agi nekkini? Axxam-agi kan i sɛiɣ a Mḥa, ad ak-t-id-ǧǧeɣ. Fehmeɣ. Aha. Tella yiwet tɣawsa, yeǧǧa-yi-tt-id baba. D baba-s daɣen i s-tt-id-yeǧǧan. Fehmeɣ. Aha, fehmeɣ, fehmeɣ. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Jeddi-s yeǧǧa-tt-id i jeddi. Nekkini yeǧǧa-yi-tt-id baba. Aha. Nekkini bɣiɣ ad k-tt-id-ǧǧeɣ. Wa Mḥa. Ihi, ccix yettak-itt i ccix. Atta ssiɛqa a baba. Acu ssiɛqa-agi i tefremt a lḥal? Acu lkenz-agi? Acu a mmi tabrat-agi ad iyi-teɛǧeb, ur tt-teɣriḍ imi ḥniqet. Tmeḥsiseḍ neɣ aya? Sla. Ur selleɣ i wacemma. Ldi imeẓẓuɣen-ik, ad tesliḍ. Ad ten-ldin. Acu belli ǧǧiɣ tabrat. Ah, tabrat? Tabrat-agi xaṭi. Ha, ana bri. Tabrat-agi jamais ad tt-id-taddreḍ, fkiɣ yaɛhed. Mačči i lejdud-iw ur tt-xdimen ara, nekkini ad tt-xedmeɣ. Fkiɣ yaɛhed, jamais ad tt-ɣreɣ, ay yemma d asmi ad d-iḥḍer ad mmteɣ. Tura aql-aneɣ nedder. Ur nemmut ara. Acu akka a tameṭṭut, ad truḥeḍ, neɣ? Teẓriḍ a winnat, ur yi-d-hedder ara. Seg wass-a, nekk akked-k, c'est bon, yekfa lmektub. tfehmeḍ, ddem-iyi-t-id ar ccṛeɛ. Ax tabrat-ik. Qqim yid-neɣ. Ad Mḥend dagi tsersen dagi. Anwa Mḥend? A Mḥend, mmi-s n Ceɛban Wasif. Acu i yexdem daɣen uqerru n ddeɛwessu? A taqara, ṭṭfen-t ar lḥebs. Ay rriḥ kemmel-as 20 sna. Ayen, acu i yexdem? Wellah ma ẓriɣ. D acu ass-agi sliɣ yesɛa ccṛeɛ d tmeṭṭut-is. Ma tzemreḍ a gma di leɛnayet-ik a ɣ-d-tiniḍ d acu akka yellan di tebrat-nni i yeɣra ljuj, armi d ak-yeḥkem 20 sna n lḥebs? Ruḥ akin a s-yenna kemmini ur yi-d-rennu ara i hemmi. Ihi, a wigad, tigad aɣ-d-ittwalin lawan-agi, am akken teẓram, ur ɣ-ǧǧin ara iɛessasen-agi n lḥebs i wakken ad d-nawi lexbar iṣeḥḥan ɣef umeḥbus-agi-nneɣ i d-yeǧǧan aṭas i Ad nurar din a kečči. Akka syin ad k-rẓeɣ iberdi. Wala d amkan-im. I tebrat-agi zemreɣ ad tt-id-fkeɣ ad teɣreḍ? Awa d lmuḥal. Ugadeɣ ma yella teɣriḍ-tt, ad d-tiniḍ ayen i yellan deg-s, u ad rẓeɣ tayast n lejdud, ad ɣ-imenɛ Rebbi si ddeɛwessu. Amek safi tella ddeɛwessu iɣiben tagi deg i telliḍ? Suffeɣ-it-in, ad awiɣ yeɛmer-as nekkini. Ur zmireɣ ad selkeɣ taxxamt akked wagi. Suffeɣ-it-in akk. Yiwen am kečč, mazal yekkat d wer d-iḥbes-agi-inu. Ay asasen, suffeɣ-it-id s wagi, ur ttwaliɣ ara akk dagi. Ur msefraḥen ara, d ayen ur iqbel leɛqel, d leɛǧeb, d ayen ur d-neḍri, ur d-nḍerru, ur d-iḍri maḍi di tmurt-nneɣ wala akin di ddunit merra. Yiwen n umdan, yiwen n wergaz iwumi yeḥkem juj tebbi azal n 20 iseggasen n lḥebs, s leɣrama n waṭas n yidrimen. Amdan-agi yeffeɣ-d si lḥebs, ur neẓri ara ayɣer, ur neẓri ara acu d ssebba i t-id-yessufɣen si lḥebs. A madame, ruḥ kan ar dagi. Convoquer le ministre de la Justice, tura kan. Oui. Bonjour, monsieur le président. Ɛeddi kan ad teqqimeḍ. Ixuṣ! Acu-tt ṛṛay-agi? Anta? La justice teḥkem ɣef umdan yeffɣen ubrid s 20 sna lḥebs. Tɣerqem-t-id di telt kan. Tamsalt-agi ur d-teḍri ara di ddunit merra. Ihi, ur ɛlimeɣ ara, monsieur le président. Ma tura sawleɣ i directeur n lḥebs, ad ẓreɣ acu d tamsalt-agi. Oh, amek? Nerra-k d aqerru ɣef la justice, ur teẓriḍ amek ara tetteddu. Yerna tefkiḍ tagnit i yiɛdawen i wakken ad aɣ-smesxen. Ẓer belli tamsalt-agi d nettat ara k-yawin. I kečč a directeur, acu-t ṛṛay-agi d-tesnulfa? Ya, monsieur le président, argaz-agi ur ilaq ara ad yeqqim gar imeḥbas. Ma ulac ad d-yawi leɛkuya d tameqqrant. Acu n leɛkuya ad d-yawi? Aniɣ yeḥbes, ixdem i wigan i d-ittawin leɛkuya di berra. Acu n tebrat-agi tettawiḍ yid-k? Almi ffɣen wigan-agi yeqqan. A Monsieur le Président, ur nɣiɣ ur ukireɣ. D acu ayen akka ttxelliṣeɣ akkagi? Iɣleb akk lhemm n ddunit-agi. Si tebrat-agi i d-iǧǧa baba. Swaswa. Ikker lehwel di tmurt ɣef tebrat, ma d nekk ur ẓriɣ ara. Awi-tt ara tt-nwali. A Monsieur le Président, uqbel ad tt-twaliḍ, ilaq ad tɛelmeḍ d akken ɛahdeɣ baba ur ẓerreɣ ara d acu i yellan deg-s, alamma iḥḍer-d ad mmteɣ. Tura ma ulac uɣilif, ula d keččini ad iyi-tɛahdeḍ ur d-qqareḍ ara d acu i yuran deg-s. Imi tamurt-agi tuɣal d baba-k ara tt-id-iseḥḥayen si tmeqbert. Atan ɛahdeɣ-k ula d nekki. Awi-d ad nẓer acu i k-yellan. Asmi yella Ccix Muḥ d Waɛli, wellah ar d-nettẓur rekden akk ixxamen. Ur sɛiɣ d acu ɣ-ittaɣen, ma tura aql-aɣ nella kan. Faḍma Uketṭa, argaz-is, zik d taqabact, ur d-keffu ara awal zdat-s. Tura tella yelḥa ɣef ufus-is. Alḥemdulillah. Terna-t. Ṣaḥa Lamin, ça va? Si, axir. Ala Lyas, ça va Lyas? Axir. Ma di terfiḍ ass-agi a Mḥend, acu k-yuɣen? Ixir-k? Acu n ixir a Lamin a gma, wellah ar aqi ɛerqet-iyi akk. Seg wasmi zewǧeɣ ur hennaɣ ara. Yemma akked tmeṭṭut-iw am umcic d uɣerda. Ṣeddaɛet aqerru, ur s-d-ufiɣ ara akk tifrat. Aql-i cewwleɣ qqimeɣ. Yeɛreq-iyi kullec. Mkul ugur yesɛa tifrat a Mḥend. Ma tebɣiḍ ad ḍebbreɣ fell-ak, yemma-k-agi tesbay. Ad tt-tawiḍ, yella yiwen n ccix di taddart, ad tt-tawiḍ ɣer ɣur-s, netta ara tt-iẓer. Acu n ccix a Lyas? Llan ṭṭebbat yeɣran ɣef wannect-agi. Acu tenniḍ a Muḥ? Teffɣeḍ akk i leɛqel-ik. Lemmer mačči deg ugur i lliɣ tili ad ḍseɣ. Yemma ad teqbel ad tehder akked upsikulug. Fehmeɣ dagi ṭṭbib-agi d apsikulug. Ur cukkeɣ ara. Ur tettruḥu la ɣur-s, ur tettaqbal ad d-iddu s axxam. Muqel tifrat nniḍen ahat xir. De toute façon, a Mḥend, acemma ur t-nexsir. Ad nruḥ ad naweḍ ad nẓer Docteur Mulud, ad t-id-nciwer, imar ahat netta ad iwali, ad ɣ-d-yefk ṛṛay-is. Tanemmirt. Merci. Merci. S axxam n Ṛṛay Mulud. Ttwaliɣ kullec s adrar. Ihi, lɛeslama-nwen, tikkelt tis merratayen. Lɛeslama-k a mmi. Allah yeslamk. Ad tefṭurem neɣ ad wen-d-awiɣ afenǧal n lqahwa? Aha, wa yesɛa lqahwa. Ama ad tefṭurem. Afenǧal n lqahwa kan a yemma, tanemmirt. Maɛlic. Ad tban yemma-k-agi telha, teqqar-d kan diri-tt ay ameddakel. Ass-nni n wid as-yukin, siwa aḍar i ddan ḥafi. Tagi d yemma-s neɣ d tmellalt? Away tenniḍ-t-id, tagi d yemma-k, tessɛekki-d, teɛteb fell-ak, ay akken texdem ilaq ad as-tawiḍ. Tura, ad neɛreḍ ayen yellan deg-neɣ ad t-nexdem, nessarem ad d-naf tifrat. Akken i d-nniɣ di tazwara, yal aɣbel ara yilin yesɛa tifrat di taggara. I keččini tura tameṭṭut-agi i tleḥḥu deg uxxam-nsen, ad teqqim. Ɣileɣ akka i thennaḍ, neɣ tuɣal testeqsayeḍ fell-as? Ruḥ akka a weddi xzu ciṭ, ad tt-id-ɛreḍ iman-ik s axxam. Skud ulac lehna deg uxxam akka xir, anef-as ad teqqim deg uxxam n baba-s. Ruḥ kan ɣef yiman-ik, xzu cciṭan, ad d-tawiḍ tameṭṭut s axxam-ik, ad yeɛmer deg uxxam-ik. Mačči dinna ad teṭṭfeḍ tiwwura uqerru-k. Ma d nekk i d ssebba, jamais ad uɣaleɣ ad d-neṭqeɣ, aha. Atan iruḥ-d Mḥend. Lxir-agi. Swi ciṭṭaḥ. Cwiya kan. Ncallah ad teḥluḍ, teggud. Anda akka teqqimeḍ a mmi? Aql-ik ffɣeɣ si lxedma. Tqellqeɣ fell-ak. Ayen, ayen, d lxir kan. Semmeḥ-iyi kan a mmi, ugadeɣ ad mmteɣ. Ad yili ufus am semḥeɣ. Smaḥ ma yella d nekk, yella smaḥ. Semmeḥ-iyi a mmi. Semmeḥ-iyi. Ulac aɣilif, dayen smaḥ a yemma. Ayen iɛeddan iɛedda. Lxir fell-awen. Lxir. Ajmaɛ liman-iw. waqila ɣef uqerru-s tsundi, teẓra-tt ula Rebɛa. Amek telliḍ a tamɣart? Ajmaɛ limer waqila ma ḥelseɣ, yeḥqed nnhar ma akken i twerdet tebɣiḍ. Ḥaca, ḥaca. Tellement d yiwen iḥemmlen ccɣel-agi s waṭas, d yiwen ittabaɛen aṭas les films, ittwali ayen xeddmen leǧnas merra. Ssawḍeɣ armi ttxemmimeɣ, qqareɣ-as, yeɛni, yiwen ara iɛerḍen ahat ad xedmeɣ akkagi un film am nekk am wiyaḍ. C'est comme, yeɛni, petit à petit, j'ai acheté un caméscope, uɣeɣ-d meḥsub une caméra d tamecṭuḥt kan. Mačči d la caméra akken qqaren, c'est un caméscope, c'est amateur. Kmaṣaɣ akked lɛibad taddart-iw akkagi, akked imeddukal-iw, d'ailleurs ttsellimeɣ akk fell-asen ass-agi, ɛawnen-iyi s waṭas. Nettaɛraḍ cwiya, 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 yuɣal nessaweḍ armi nexdem un film. D'ailleurs, le premier film axedmeɣ nekkini, qqareɣ-as Tili n Uɛdaw. Xedmeɣ-t en 2009 i d-iffeɣ. C'est un film d'action, neɣ c'est un film imenɣi, ur ẓriɣ ara amek qqaren, l'action, c'est ça. Imenɣi. Nessufeɣ-it-id, yeɛni yeɛjeb aṭas lɣaci, yuɣal ferḥeɣ s wayen xedmeɣ. Ayɣer? Parce que xedmeɣ s wulac, quand même, il réussit. 2010, wagi qqareɣ-as Tifukal, Tifukal neɣ les futilités, i s-nsemma akkagi s tṛumit. Donc, d asaru i d-iheddren ɣef iɣeblan, neɣ ɣef iɣeblan tettɛici twacult taqbaylit. Yeɛni, surtout, bon, ixxamen n zik, tura mačči am tura, yeɛni kulci ibeddel ɛla kulli ḥal. Tura tamɣart tfehhem tislit-is, tislit tfehhem tamɣart-is. Allah a Nnbi, d acu-t, d acu akka i d-irzan ɣur-i? D acu akka i d-irzan ɣur-i? Ḥulfaɣ ay teqqneḍ ṣṣut, ad tessneḍ ay d-tettali. Tessneḍ ay d-tettali. Allah, Allah, nekk d lmut. Allah, Allah, nekk d lmut. Iyya ad tedduḍ yid-i. Ad ak-kkseɣ tameddurt, ad ak-kkseɣ tameddurt. Yewweḍ-d lajel-ik dayenni. Allah, Allah, ta d lmut, attan tusa-d ar ɣur-i. Attan tusa-d ar ɣur-i. Kcem-d ur d-terẓi tawwurt, ur turǧa ad as-tt-id-nelli. Ur turǧa ad as-tt-id-nelli. Uqbel ay teqqneḍ ṣṣut, uqbel ay teqqneḍ ṣṣut, nniɣ-as ttxil-m mli. Mazal ṛwiɣ tameddurt, mazal ṛwiɣ tameddurt, acuɣer textareḍ-iyi? Allah, Allah, nekk d lmut, d lmut, d lmut, nekkini. D lmut, d lmut, nekkini. Ur s-qqar a ubeɣdi. Usiɣ-d ad k-qemmeḍ ṛṛsul, usiɣ-d ad k-qemmeḍ ṛṛsul, fi leḥlawa, fi leḥla steqsi. Ulac wer-wen tameddurt, ulac wer-wen tameddurt, yewweḍ-d lajel-ik dayen-nni. Ad m-rehneɣ taɣzut, ma rnuɣ adrim ɛebbi. Ma rnuɣ adrim ɛebbi. Ad am-fkeɣ tasarut n lwiz-iw, rfed sserbi. N lwiz-iw, rfed sserbi. Ad i-teǧǧeḍ tameddurt, ad i-teǧǧeḍ tameddurt, di kra n wussan rnu-yi. Ad d-weṣṣiɣ tameṭṭut, ad d-weṣṣiɣ tameṭṭut, ccɣel ǧǧiɣ ur yefri. Uma sriɣ a sidi ṛṛsul, ur yeswi wedrim ɣur-i. Ur yeswi wedrim ɣur-i. Ur ssineɣ tasarut, afus-iw mačči n tigi. Afus-iw mačči n tigi. Ur k-ttaǧǧaɣ tameddurt, ur k-ttaǧǧaɣ tameddurt, ussan i iḥebsen dagi. Ur tettweṣṣiḍ tameṭṭut, ur tettweṣṣiḍ tameṭṭut, ccɣel-is ḥedd ur t-ifri. لا إله إلا الله. Ṛṛuḥ-iw yeffeɣ-d dayen. Wa yeḥsen, wa yennaca. Deg uxxam ttmeǧǧiden. Tameddit awah, awah. Sawlen i wa yessirden. Ad nemmet akk liwriwa. Deg yiḍ fell-i ad ɛawzen. La ilaha illallah. Tafejrit ruḥen ad ɣzen. Wa yeḥsen, wa yennaca. Di ṭhur ad yi-ssiwḍen. A ddunit awah, awah. Aḥlil-iw i kem-yumnen. Ad nemmet akk liwriwa. Amzun ur ɛeddaɣ seg-m. Amzun ur ɛeddaɣ deg-m. Amzun ur ɛeddaɣ seg-m. Amzun ur ɛeddaɣ seg-m.